Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pasat ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, Romeo. Anda kamot gaya man dito'y shop mo. Kumusta kayon kadagiti anak mo? Kastoy, Manong. Medyo naliday pa ilay. Kastamat na kita anak ko. Talaga kasta ading ko. Kalat mo't nga minti ipupusay day di ipag. Wan nga rod, Manong. Kinapurno na sa anak pala ko mga umay dito shop ita. Ang kasapulan mo nang runa kat ado ti agpadpadayit iti kawas. Pudno day ta ading ko. Kas makitak nga rod. Kat ado ti agpapadait ita. Anang lukat kan. Wan, Manong. Masapul nga mi namang lukata kon dito shop. Maibus nga mi ti kwartami karag iti ubing. Husto laeng tanang lukat kan. Iti kasta, makailiw-liwag ka mo iti napasama kiniipag. No kasta, nang refugee shop na, primo. Wan bakit, masapul ka nung aminin amang lukat, gaputa masapul dati kwarta, nang runa ta agad-adal dagiti anak na. Ay, sa bagay mo't kit diya. Naimbag taad dati pagdadaitan na pangalaan na iti income na kadagiti anak na. Husto ka bakit? No saan la kuma anasapa apimusay day di ipag. Nalabit, isukuma ti katulungan ita ni Romeo. Wan nga rod lakay. Nang runa pa itatalo dagiti anak da pagad-adalan da. Ang imsa na bale. Mamati ak akabaalan ni Romeo apagadalan dagiti anak na. Basta aggagayt nga agtrabaho. Kasladyak matan mayulo ti agadal. Sa anak pa'y lang amin anak kay liw-liwag iti pupusay day dinanang. Maawatak ti marikrik nam, Hana. Ang masapul nga agadal ka. Tamok, kasta ti kayat ni nanang mo. Ti makaadal kayong agkakabsat. Husto ti ko nambong. Talaga nga arapap day dinanang ang makaturpos kami nga kakabsat. Oh, matlagayam. Isu nga ipasnap mo kit diti agadal. Iti kasta, sikat ti pagtuladan dagiti kakabsat mo. Agyaman ak iti balakad mo kanyak, bong. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti makatulong kan ka. Nga oray iti kastoy laang abanag. Pagyamanak day ta, bong. Talaga anapudno ka agayam. Teresa anak, api adi ka pa'y lagrubwat, maladaw ka niti pagadalan niyo. Masaduta ka sumrak ita tatang. Anya, tapay. Basta, kasladyak paikit din kayat ti agadal. Anya, ket no dandani kan makalpas iti panagadal mo, manulangin atawain, ita basadot kan nga agadal. Agtrabaho aklangan iti negosyo tayo. Anya, ay sus, kanya ka diti mapaspasamak kan ka anak. Kailaat mo na simadot ka nga agadal. Basta tatang, saan kun amayulo ti agadal? Iso adidak kuman pilitan. Jane, Jenna, ada ka di assignment yo? Nasyak, manang. Adda, mabalin ka di atulungan na. Ay katwan aading. Basta lakit di ka ba alak? Oray siyak mo't manang. Adamit assignment ko. Mamati ang akabaulam dito yung aramidan. Gapota masirib ka. Pudno ti ko na ni Jenna, manang Hana. Masirip ka. Iso ka ba alam nga rod nga aramidan dagiti assignments mi? Da kayo talaga. Pasablugan dakmanan ako nak. Alang arudan, irwar yun dagiti assignment yo. Tapag titinulungan tayo man nga aramidan. Teresa, pudno ka di amasadsadon kan nga agadal. Una nang, saan kun alapasan ti kurso? Saan kumitlaangan amayulo ti agadal? Anyan tulaangan nga iti masakbayam, no di mon kayat ti agadal. Nanang, adamat negosyo tayo. Umdas matunday di atawidak kada kayo kinitatang. Ay, anyan anak ko.
Abom ka di at isa ni Kwak at maibus, wenno mabalin ang mapukaw. Ngam ti adal, dayta ti kinabaknang adin tumapukaw apulos. Nanang, saan to ang mapukaw ti sanikwa tayo? Rimang ay to pa yan tinegosyo tayo. Ay, diyak amukan ka. Sipod rimang ay tinegosyo tayo. Kalaat mo tan asaan mo na kaya tagtuloy nga agadal. No ti kursum ti makagapo, asaan mo na kayat nga ituloy ti panagadal mo. Mabalin mo mo't abaliwan, anak ko. Nakaluto ako ni ti pamigatan mi kadagitan anak ko. Apag isuntoin ton makariing da. Dahil tantula agar mo saran ti aramidan mi. Naimas pala ti turog da. Kasano? Halutin lepas da nga assignment da. Imbaglagan tadda ni Hana at tumultulong kadagiti addina kadagiti assignments da. Talaga nga na masirib ni Hana. Sapay ko tas saan to ang may barkada. Iti kasta, mailepas na ti panagadal na. Nagbanglumat tintin sa ganam a pamigatan tayo, tatang. Wen nga ro, tatang. Sigurado, maimas mi manantimangan no kastoy. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tatang. Mapsog kami manan itaabigat. Ay katuon anak ko. Talaga akin na imas ko tinagluto. Kaputa kayat ko, maganas yu ti mangan. Alan, mga tayon. Wenmat ngamin, Jane. Jana, ala, mangan tayon. Iti kasta, saan tayo amala daw iti pagadalan? Una, ket apama na makapanaw kayo, agdalusak dito balay. Kalpasan na, mapanak tumatan ni Jishap. Talaga asanin ang maisuro di anak mo, Alma. Ay, awan nga rod, primo. Anyan tulaangan ti masakbayan na, no saan nga agadal. Day tangarod kahit. Isungad na pagadal na, di na kaya ti agadal. Idinto, taado ti kayat na ti makaadal, ngamawan pagadal da. Day tamat ti kunak. Kunak pa'y ano di na kaya ti kursuna, di baliwan na. Ala, bayam, padasag tuma na kasarita, barang makamiris, ket ituloy na matlaang ti agadal. Naalaman nga rod, tauray siyak, baliwak tumot akasarita. Hawan Alma, kasayatan matlaang no duwata amang bagbaga iti anak ta. Barang dumngeg tumatlaang kadata. Jenna, anyan to kaditi kayat mo apagbalinan? Wano, anyan to ti alang makurso inton agkolehiyo ka? Kuwa manang, kaya't ko kumati ang balin honors. Iti kasta, matulungak tumat dagiti ang kasapulan iti tulong. Kas kumakadagiti masakit. Wow! Mayat day ta akapanunutam, ading? Sigurado, no si bibiyag pa'y kumaday dinanang, maragsakan iti day ta nga arapaap mo. Huwag narot manang. Sayang laang, taawanin day dinanang. San nabali, ading? Ada ni tatang. Amok asuportaran na tayo kadagiti arapaap tayo. Husto ka manang. Kat si kamit ngay, anyan tumat ngay di kayat mo akurso. Kayat ko, agbalinak to nga abogado. Jane, nangag ko ti saritan yu itay ka ni Jenna nga ading ta. Ha? Wen ading, kat amom, maayatanak man kada kayo itay dingdinggan kayo. Kasta ka di, manang? Wen ading, kat mamati nga uray awanan dito'y abiyag ni nanang, naragsaklat ta para kada tayo. Nang runa pa'y numatungpal tayo ti arapaap da ni tatang, makaturpos tayo iti kolehyo. Pudnot ako na, manang. Katsapay la ko ma, tamakaturpos tayo atalo iti kolehiyo. Wen ading, day tamat lang ti kanayon ko ngay karkararag.
ti makaturpos tayo. Gaputa da ito'y ti kinabaknang, adin tumapukaw. Wano din tumaagaw ti asino man. Amombong, mayatanak man kadagiti kakabsat ko. Tapay mathana. Iti ngamin na minsan, nangag ko ti saritaan da Jane ka ni Jenna. Ket napagsaritaan dati may papan iti arapapda. Kasta? Wan, ni Jane, kayat nakano ti agbalin nga abogado. Ket ni Mat Jenna, kayat nakano mat ti agbalin a nurse. Nagmayatan. Ubing da pay laeng. Ngam nakapanunot dan iti kurso a kayat da. Pudno day tabong. Ket siyak, arapaap ko mat ti agbalin a maestra. Tatang, adda outing mi kadagiti gagayom ko inton umay alawas. Kahit anya kumaita. Ni tatang mat. Siyempre, ikandak iti aramatak a kwarta. Saan dakmat nga minan nga ikikan. Kasano ko mga ikanda kay ti kwarta, kat nagsardeng kamutin nga agadal. Tatang, namin ano ka din nga imbaga kada kayo. Asaan kun amayulo ti agadal. Teresa, agpanunot ka kumaanak. Saan nga agnanayon asibibiyag kami kininanang mo? Isu akayat mi makaturpos ka kuma iti panagadal mo. Tapno saan kanto ang nakakaase iti udi na. Nagadulakit din ay ang ibagbagayo. Sigikit din, ikandakon iti dawdawata. Kumusta, Romeo, ading ko? Kastoy manong. Tasaya at latamay. Himbagman. Kahit dagiti ngay kakaanakag, kumusta damatan? Mayat mat manong. Busy day di pagadalan. Ano kasta, nagagit da nga agadal? Uwan manong, talaga ang nagagit da. Awan makunak kadakwada. Swerte ka kadagiti anak mo no kasta ading ko. Kat sapay lakumata makaturpos da. Dahil ti dawdawat ko iti namarswa manong. Ti makapagturpos da para iti masakbayan. Nukasta, nagagat dagiti anak ni ading mo arum yung agadal, primo. Dahita tinako na ti kabsat ko, bakit? Ay, nakaapal nga rod. Ngam ti anak ta. Ay na, nagsadot. Uwan nga rod kas kumaita. Napandaman na nagauting kadagiti barkada na. Kastalatan ti aramid na, ti makibarbarkada. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramidan ta. Iti kasta, agbaliwan di anak ta. Jak amo. Nuapay met ngamin na nagbanag met na kas day ti anak ta. Nagbalinan asukir. Nanang, tatang, adda akon. Nasayata si mangpet kagaya main. Un tatang, ay na, nag-enjoy ka nagauting akadwak dagiti barkada. Kastam kadilaktan, Teresa. Nanang, rugyandak ka di manen a sermonan. Kasangsangput ko pa'y laang. Saan nakaasirsermona ni nanang mo? No di kat bagbagaan nakalaeng. Hay, makapasuron ti kastoy. Dita kayo man laangan. Sumra ka kon iti silad ko. Anya pay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nang lukatan ni Romeo ijay siyap na nairanamat adim magas ni Primo kat inanandingay na ti kabsat na. Gapo tas anpay unay ang nakailiw-liwag, iti ipupusay ti asawa na. Kabayatan na, saan mo't ang makafokus ni Hana iti pagadalan?
gaputakas iti amana. Saan pa'y ang nakailiw-liwag, iti napasamak iti inana. Inanandi ngay matngarod daytoy ni Bong, agayim na. Iti sabali a bangir, agparparikot mat dagiti agasawa a primo ken Alma, gapo ken ni Teresa nga anak da. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nanang, tatang, ada akon. Nasaya ta simmang petkan, Teresa. Wan, tatang. Kasta ka dilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akaduam dagiti barkadam. Ay, aday ta kayo man ako nakon, nanang. Rugyandak manen a sermonan. Sumrak man laangan iti silad ko. Ay, talaga saan na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, primo. Basta bagbagaan talakta akanayon. Sige, bagbaga am ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumutlaan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Wan anak, nga mabati kayo ka nagiti kakabsat mo diti balay inton bigat, ha? No kasta, tatang, mapan kayo ijay shop yun inton bigat? Wan, ano nga min tinaskan nga ilepas ko? Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayagmat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan anak ko? Kadwam langan dagiti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayon to atalo. Alaman nga rod, tatang. Kayat kumat nga minti mapanijay. Ken kayat kumat ti makasursuro nga agdait iti kawas. Nakasta, manang. Nasapaan na pan ni tatang ijay shop na. Wen ading, matmaturog kayo pa'y laang itay. Ay, amom manang hana. Kaya't kumati tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalik ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di? Wan, angam sana bale ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at matno kasta manang. Gaputa kaya't kumati makatulong nga agdait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wen ading, mayat mat no makasursuro tayo ng agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ana, Jane, Jenna, mapan kayo na di kusina, tamangan tayon. Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, at klase yung intong bigat. Wen tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo langan amangan nga ituloy mi ti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Mangantayon. Alangarod anak ko, umuna kayo na di kusina. Sungbatak pa iti awag ni Tito yo aprimo. Bayaw Romeo, umay kuman alaan ti impadait ni primo akawas. Kasta ka di manang, apag iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni primo. Gaputa, nasapa mo tarimwar itay. Kasta aya, Wen bayaw, iso asyak laang ng tibinaon na nga umay mangala. Masapol na kanu ngamin inton bigat. alangarod di pag. Mabit lang, isupot ko. Ay, wen bayaw, apay nga kaslag may saka mo't dito'y shop mo ita. Wan nga ron manang. Nagbakasyon nga min nagiti katalag ko. Iso na ito, pag may saak. Hana, manun abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wen bong, kat pagyamanak, tain-inot mo ta na makailiw-liwag kami kada tatang. Nasaya at matno kasta, Hana. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, amakit kita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang saan mila tamaliklikan ti agliday. No kasta malagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na yo, Hana.
talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasingpat day dinanang yo. Wen nga rod, Bong. Ken maysa, babastit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamat agpasyar ije balay da Romeo. Ne, wan nga agpayso. Nabayag mo tan asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudya na pantayo ije balay da. Hindi maitamon day di ipag. Wan, day tamot ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay gapo iti sakit iti puso. Win nga rod. Kain kaasi dagiti anak da. Ubing da pay. Ngam naulila dan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gapo ta nanakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo, nanang, tatang, isurot dak inton mapan kayo ijay balay da, Tito Romeo? Wan anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kuna ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasarijay. Kat numanupay lang ang abulan tinapalabas. Sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo ka di akailiw dagiti kakasinsin mo? Kwa, nanang. Siyempre, kailiw ko mat idaan. No kasta nga rod, sumurot ka kada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Hay, makitan tuan. No makasurot tak, tatang. Anak ko, umay kayo na di kusina tamangan tayon. Masapa kayo ang maturog, tanda klase yung inton bigat. Wen tatang, makantayo pa'y nga ron, sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga rod, intay manganan. Mabisinak matan. Uray siya. Mabisinak matan. Nala, umuna kayo na di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito Yo Aprimo. Sige nga rod, tatang. Kayon. Oh, hello, Manong Primo. Nakaawag ka mat. Apay ka di? Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo. Wen nga agpayso, tatang. Anya ti imbaga ni Tito Primo. Kwa anak ko. Kaya't da ka no ti umay sumarungkar di ti balay. Nasayaat mat tatang. Nasumarong karda ditoy. Kailiw ko matan ida ang makita. Uray siya, tatang. Kailiw kumatan ida. Uray ni Manang Teresa. Kailiw kumatan. Kasta ka di? Bayan nyo, ta umay na kanwintun umay alawas. No kasta, tatang, kadwada ni Manang Teresa sumarungkar? Na ito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O Manong Primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko ah. Ada ka di ipadait mo? Awan, ading ko. Di magasak. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado ije balayo. Ay una Manong. Excited nga rudan na kita anak ko. Kasta ka di. Wen, nang runa ti buridak ko. Sana bale. Ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jay. Ay una. Kanuan gayam, umay kadimat ni Teresa? Ay, jakam mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Agam, kasladi na kaya ti sumuraw. Mayat no sumarungkar da titong Primo, kanti pamilyana. Wen nga rod, Bong. Iso pasensya ka pailaang Saan ka pailaang matulungan iti project tayo itong Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak langan ti mga ramid iti project ta. Agyaman Bong. Talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang amanga no nagpasugnod kan. Ha? Ay na, sa anak tong agpasugnod, Hana. Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat makapagbabanding kadagiti pamilyam. Sana bale. Bumawi akto intun sumaruno. Ikarikday ta. Ala, wanan.
Awan pagdanagam kung nagtumet. Maawatan ka. Kat siya kung ti makaamo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti papan mi ije balay datitom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da kameten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan, tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayong kwinton bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo, ngam dagiti kakasinsin mo. Saan met akas ta, tatang? Basta inton maminsanton tiyo umaiko. Nagkarumatan ni Teresa, primo. Ununaan na pa iti papananda kadagiti gagayam na. Alah, bayamon. May stress ka laeng. No isulatan ti pampanunutam. Nga may mayat matlaang kumano kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't kit di kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumang ay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita mo't ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, primo. Barang makaamiris matlaang di anak ta. Kat ituloy na matlaang ti agadal. Tapara matla day ta iti masakbayan na. Anak, madamdama lang. At danda titong primo kan titam Alma. Wan tatang, ngam sayang, saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wan nga rod. Hanggang sa nabali. Kadwadan to kano intun sumaruno nga umayda. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay, tatang. Sa siguro akasta. Amang ano dala pa ka kumikuman na. Wan kat nga taa, tatang. Ala, mabit laang nga ron. Ayabakon da Jane kan Jenna. Sige, ayabamidan. Apagisunto, no addan da tito kan titayo. Kumusta kayon kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta, tito. Baragsakan ak iti daytahan na kaanakan. Kat da kayo mat ngay, Jenna, kumusta mo't ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Oray siya kamat, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kan ni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapu tanagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat da nga agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simmadut metten. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsek, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagakan kwa na. Gaputa saan na kami atang denggan. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin kwa na? Ano saan nyo? Patsek ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay kumangarod ta kastading ko. Kaya't milaunay ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudnureta, manong. Naitamat lang ti kanayan ko nga ibaga karagiti anak ko. Nasaysaya at matlaang no makaturpos da iti panagadal da. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita, agawid kayon? Wen, hana ka anakan. Nasken nga agawid kamin. Kitne, malaman. Sige nga rod, tita, tito. Agyaman kami unay ta sinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan. Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balaywan. Wan, tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumot ti sumarungkar ka na kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalagip dagiti agasawa a primo ken Alma, ti sumarungkar ije balay ti kabsat na. Ingkaddengdang arod nga isurot ni Teresa, ngam saan akayat ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Alangarod kakanakan, agpakada kami. Kitne, malumain. Sige nga Rod, tito, tita, agyaman kami iti sasarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot tito, tita. Ay katuan Da kayon tumot ti awisan mi ije balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen tita. Wan manang, da kamin tumat ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talaga nga na nagagit na nga agadal. Day tangarod kat. Sigurado ang makaturpos na gijay iti panagadal da. Ay, sapay ko ta makapanunot mat ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mat laing iti kurso na. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kurso na. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kastamot lang ti marikrik na kalma. Naisungsung lang amin ti anak ta kadagiti kabarkada na. Isu ang nagbanag akasjay. No kasta, saan akadwa datitum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga Rod, Bong. Tapay ka no. Sigun kada tito kan tita, ada ka no na panandama ng Teresa kan dagiti gagayim na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asaan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, Bong. Al-alo ko yan nga Rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy matla nga agadal. Kasta? Wen, kat sapay la ko ma, tagtuloy matla nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Ada gaya magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo dito. Mayat ano kas tatang? Adupay ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita anak. Isumat lagayam nga inalayo ni nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga ado ti agpadait. Husto ka anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati ditoy. No kasta apaya bandak nga agrepair iti lugan. Bilibak at talaga kada kayo tatang. Nagado ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agrepair iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga talented ni tatang anya. Wen nga Rod, Jane. Ado ti amo na at trabaho. Amangan no iti san nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, kat day tati makagapo. No apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. Wen ading,
Gaputa malaksid iti shop na, at dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang kanitatang anya. Katwan nga ta, ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang, responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y maturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan, Alma. Masapa ka matla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat no aginanaka. Sana bale, tadamat dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kaya't kumot nga minti agtalinaad pa'y laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, Nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Nanang met sa anak anabartag. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurom ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay, pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itatana ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti bagbagami. Saan ko nga rod akayatan ti agadal? Apay ayang amin nagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti aramidam. Kadsaan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan kayo na sumanirmon. Marangranga! Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Oray siyak, Manang. Tumulong akmat. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan kay ni Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Winmat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni Manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan Manang. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasa ak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Ngamasan ka unay nga agbannog, Nangruna kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw, anya? Kun nga rodana. May san atawon tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamatan iti high school. Kun nga rodana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. At damot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti apo, awan nagbalin na parikot ko iti naunang anak ko. Wen ading ko. Talagang amin ananakam dayjay nga anak mo. Gusto ka manong, iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, nukuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehyo into numay atawen. Mayamanong ta sakto ti mang bagbaga iti kaanakak.
Bareng denggenak. Alaman nga raw, dading ko. Intun umay abulan gaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wain, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras at talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno da ita. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Naku na ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laang, kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, Manang. Kamaudyanan na, makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka, agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jana. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Win Manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa, anak, di ka di masayangan. Ha? Anya di kaya dyan sa Nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawan. Pasensya kayo, Nanang. Ngam talaga ngamin amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak. Mabalin mo lang ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Wana, pagadalan da ka. Nulakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Anak, intun bigatan ti graduation mo. Maragsakan ak para ken ka. Agyaman ak tatang. No si bibiyag pa'y kumaday din nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsek, sa di naman ti ayan ni nanang yu ita. Naragsak mo't na jay para ken ka. Wen tatang. Mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriing inton pikat. Wen tatang. Uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlagan iti high school. Wen tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumba nga pagyamanam kanyak. Obligasyon ko na ita, kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Agyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wenbong, congrats matkan ka. Ay na, maragsak ka, anak. Igaputa ag kolehyo tanto matlangan. Uray siyakbong, maragsakan ak launay. Gaputain inot patlangan amatong paldag iti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makita nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Oray matdag iti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Anya ti mapasamag, itata nakaturpusan ni Hana iti high school. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan ni Romeo gapu iti umadanin a panagturpos ni Hana iti high school.
Nakunamat ni Primo, ano nagtuloy kumamat ni Teresa ang anak na, ket agturpos kumamaten iti kolehiyo. Naglabas nga rod ti aldaw, ket nadanon ti panagturpos ni Hana iti high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hana, congrats kan ka! Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamat langan iti high school. Uwan nga rod, uray dagiti dadakkel ko. Nakaragragsak damat. Oray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat ti ragsak na. Pudno dayta, nakita kayo nga rod itay, madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti pa nagturpos mo. Oray siyak, Bong. Jack mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umay kan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkel ta. Agur-uray dan kadata. Ita talaga turpos ka ni high school. Anda ngay akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Ala nga rod, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya ating manan ti panagadal mo. Iti kasta, matungpal ti arapaam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak anasayaat. Gaputa kayat ko at talaga ti makalpas iti kolehyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti Masakbayan yung agkakabsat na ita. Ket ti kanahin ko may bagagara kayo, ha? Dayta ti kinabaknang ading tumapukaw. Laglagi pan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa daytoy ti armas tayo amang sango kadagiti panubok. Pudno dayta. Ta ore no awan kinabaknang tayo. Uno ore awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakkel tayo. Ken dayta ti armas tayo asumango kadagiti panubok. Kolehiyon ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-adda nga aggagatak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadalda. Nang runa ket addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo, isuntumaten ti katulunga mamang paadal kadagiti kakabsat na. Wan mat ket di amanong. Daytamot lang tinakunana kanyak. Nagitintumot kano addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana. Saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Daytamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka ka din? Wen, Bong. Sika ngay. Uray siyak, naka-enroll ak maten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din. Uwan ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din. Wen, agawid ak maddan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Ala nga rod, Bong. At gak ti awis mo. Anya ti ko ng Primo? O may agpasar da Romeo kung dagiti anak na dito? Wen ka no, Alma. Daytatin ako na kanyak ni Romeo. Ala nga rod, tamang isagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pag-aayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo ko nam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ayun gayam ngagpaiso. Nalipatak mo tan. Teresa, anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumarumyo. Kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang? Wan, anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sa rungkarda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana,
kolehiyo nga minain. Iso nga amangan no mairana nga da pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod tatang, ngam jak maipasigurado, no adda akto inton umayda dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigatan tatang. Ngam talaga akastoy ti kolehyo. Nang runa, kat adu ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Basta tay kanayon kung ipalagip kan ka, ha? Saan ka pala ama kay boyfriend? Unang pa iti panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayat mo kasta, anak. Ewan kayam. No saan ka lakid di ama kumikom iti pagadalan nyo. Intay to man sumarungkar kada dito yo primo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamatan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala nak. Wala nagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wan nga rod, Bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod, oray siyak. Mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamutlaang. Saan la day ta? Agpada ta pa iti kurso. Wan nga ron. Jack ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Dayta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angang nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay da Tito Primo. Wan. Nabayagmat nga minan asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay matkit di Manang. Kailiw kumatan ida. Oray siyak, Manang. Kaikliw ko matanda dito kan tita. Kastamat ni Manang Teresa. Uray siyak. Kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayagmat na asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapas tayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay ama pan maturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang. Ilapas ko pa nga mintoy activity mi. Masapol amalpas kon. Iti kasta sa anak a maurnungan. Ne, kita ama, anak. Amangan no malabsam mo tentag puyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan tatang, maturog akton. Apaman amalpas ko daytoy. Da kayo kit di tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalom kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairuam ako niti trabaho. Agsakit pa ikit iti bagbagik no awan aramilag. Alangarod tatang, ingkay maturugan. Iti kasta, makainan na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramida. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti may sa agayim na. Agawid tumutla ka no, apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumat na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang ti madmadlaw ko, Primo. Sa bagay, mayat matkit di iti kasta. Mayat tayo kadag iti song-song a barkada na. Awan tinasayat a masakbayan na no dagiti barkada na amang inom ti kadkaduana. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta. Kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana? Sika ka din dayta? Wan Manang, siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos?
Medyo nabayagmat nga minan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami lang tamat manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanong agadal. Gaputan na ibarkada ka. Pudno day tahana. Nakaturpusak ko man no sa anak ang nagsardeng. Nalabit, ada kumapay ang trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin manang? Mabalin mo lat na ti agtuloy nga agadal. Maragsakan kami, tito, tita. Tanagkikita tayo manan. Uwan nga ro, tito. Tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo matan kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo. Nasaya at matlata, tito. Pudno di ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakanakan. Naistorya kada kami ni tatang yo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang yo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakananagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada alma. Uwan manong. Talaga nga agi inilaw na kita anak ta. Wen gaputaman manumat ang makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngamin na makumikom. Pudno da ko na manong. Akat, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon arumuar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumaiti okasyon. Masayat ano kasta? Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kano ti isa sa rongkarda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, amangan no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin. No kasta nga awan klase may. Tultulungan na dagiti kakabsat na. No kasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kamin. Sana bale, sumarungkar kamin tumanan. Sige lang, Hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkaryod iti balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Uwan nga ron manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Manmano a makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan manang. Mapan kamin. Ang mga numatagtakanan ni tata nga uray kada kami. Alma, nakapanaw ang da Romeo. Uwan lakay. Talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas de dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. Saan laday ta? Nalailo da pa'y. Kan nasisingpet da. Talaga nga imalad akan ni Romeo, kanday di Helen. Pudno day ta. Nasingpet nga minday di ipag Helen. Saan laan nasingpet no di kat masirib pa'y. Nanang, tatang. Oh, Teresa anak. Kunak man numat maturog kan. Kaya't kayo kumaakasarita, tatang. Nanang, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon.
Agyaman kami, itiing kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkadang ni Romeo ti sumarungkar iti balay ti kabsat na, tapno makapagbabanding damanen. Nadanon nga ron ti aldaw nga isa sa rungkar da. Kat maragsakan mat ni Teresa, iti isa sa rungkar dagiti kakasinsin na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana pauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakapanawon da Romeo, primo. Wine, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangin tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay. Napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod. Kasla nangeg ko pa'y nga rod itay. Ngal alukuyin ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyin nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang, kat gapo iti daytan, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anya, taapay mat nga agyamyaman kanyak datito kan tita, tatang. Gapo kanukin ka. Kayatan ni Manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso, tatang. Nasaya at mat no kasta. Iso nga ron nga nawagan nakitay ni Tito Aprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas si kakano tinangalukoy ka ni Manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal, tatang. Siguro, natignay tirik na. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gayaman ni Manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gapot manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsung lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna. Wenbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha? Yamam munak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag ta nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad adal ka manan? Saan mo tanan? Ngam, masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Sana bali, manang. Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam, may ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkiti Alang arod, manang, agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Aywan gayam, manang. Iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you to, Manang Teresa. Oh, Teresa anak, agbasbasa ka mat gayam iti librom. Wan tatang, naku na ngamin ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakilan ti nagbaliwam. Gapo day takin ni Hana akasinsin ko tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan nak. Gapo tay iso nga ububing, ket iso tinanaknak man. Talaga anak manday dya akasinsin mo. Iso nga agyamyaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ga kumaita. Ket makibarbar kada kapaylaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Ket day tati pagyamanak unay kada kayo, tatang. Ana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari jay balayo. Wan gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyari jay balay? Katuray siyak mat, saan nak pa'y mat nga impasyari jay balayo? No kayat mo,
Ije tabalay yung aramidan dagiti activities ta. Tapno mamamok mo't ni tatang mo. Kasta mo tin dagiti kakabsat mo. Sure. Umanugot ak iti day ta asing-asing mo. O sige, mapantay ije inton Sabado. Kanayon ngamin na dito'y pagadalan nga aramidan ta dagiti project ta. Wan nga ron. Kasanumat ngamin. No kasta nga agawid ako ni Jay Balay. Tulungak mo't dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong ak pa'y iti trabaho ije balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrag ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, Manang Hana, adamot ganyam sa nga ilim. Ah? Wan Jane, iso ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, Manong Bong. Maragsa ka na ka makamamukan ka. Kasta akmat, Jane. No kasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Tata, kaadalak ni Hana, Seafood High School kami. Wen, si kati kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, tata. Maragsakan ak amak-amamo kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasar ka diti palay. Tata. Gaputag pada kami mat amakumikom ka ni Hana ije pagadalan. Manang Hana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay Manang, agar-aram kadikan kadayjay akaadalam? Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Ah, kasta ka di, Manang? Wan, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka, anak. Nailipas mo mutlaangan ti kursom. Agyamanak nanang, tatang. Agyamanak, tainikandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudnuti ko na ni tatang mo, anak. Napatag ti adal. Ngamin, day tati kinabak ng adin tumaagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sanak anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga ado ti pakakumikuman mi ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ay, gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam, manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-aplaya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamat, Hana. Masirib kamat. Hana anak, adaman damagak. Anya ka di day tatang? Agar-aram ka dikan kanibong akaadalam. Kuha tatang, saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa, agadal kami pa'y tatang. Nasayaat nga rin no kasta anak. Kunaklakit din no agar-aram kan ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag tatang. Tong palag ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag. Kat inton makaturpusak. Kat maadanak iti trabaho.
tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho, anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanun timang rugiinton umay alawas. Maragsakan kami para kan ka, anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno ad aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka, nag-examen kapay kuma. Kaya't ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Almay. Saan pa yan mapmapa no kasta nga awisan dagiti sigod agagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa, primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal metlangan ti arapaap ta, ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idinagabrod iti dua atawan. Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wen, kat mayat mat daytoy ang negosyo. Gaputa dalat tamat umay agpadait ditoy. Ken maysa, dito'y damatan agumatang iti tela ang masapul da. Daytoy gayam ti siyap akanayon mo ang madakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam itala amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito'y ti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di taawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Aramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin anaaramid itay? Gapot adupay dagiti ingkamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kan sa anak pa'y mata makaturturog. Basta, manang. Agin na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bale, nalakalaang da ito'y. O sige nga, Rod. No day tati ko nam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabailan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, Bong? Una. Kayat kamat ngayam amo kadagiti dadakkel ko. Kas kanyak, inyam amo na kanitatang mo. Kas tamutan kadagiti kakabsat mo. Isu akayat kamat nga ipasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda kayan ayat nak. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asikati kasingadan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Kinapak na, adin to mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.
Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awisan na kay Jabalayo? Una na, nagpasyara ko ni Jebalayo. Iso nga ita, si kamot ti awisa ki Jebalay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakal ko. Saan nga taan nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpat dagiti dadakal ko. Kasmatlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, ket ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Alang arod bong, no day tati ko nam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong bong. Ijay da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Manang, agbagay da Manong Bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana. Ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Ala Hana, mangantapay. Adu ti insagana ni Nanang amakan. Naimas ti loto ni Nanang. Agyaman akbong. Malagip ko lakit nga rod day di nanang. Ah? Ala Hana, di kan agliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga. Paspasablugan naklat ta. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di, manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog matan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kada Nanang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi. Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya akong ti mga ramid kadagiti dadduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana. Nasurutam ka di matlang tinsurok kan ka? Wan Manang, nasuruta kon Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itimat. Saan mat Nalalaing lata ni Manang Hana. Aywan, apay nga awan pa'y lang ni Manang kat malaman. Amang ano inton madamdama sumangpet. Adan to day giant. Amang ano saan pa'y analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sa bagay matkit di Alang arod, agluto akon itiin na poy. Tapno si daan tulaang ang tilutuan ni tatang inton sumangpet. Sige Manang, ituloy ko pa'y nga rod ti aramidag nga assignment ko. Dituya kon salas. Iti kasta, malukatak adagos tiri daw nung kasta sumangpet ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko paikit din na nailapas ti aramidag? No problem, Hana. Siya akong tinang ituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tigas ta, makaina na ka. Nakababain paikit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayin da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot paikit din ni tatang ijabalay. Alang arodan, itulod ka lang yan. Agpakada tapay, kada Nanang kan tatang. Saan ang maisina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na. Bayat ti panaturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Hana anak,
Nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimusay da dinanang yo. Wen nga rod tatang, kat maudi mo tan a semester ko daytoy. Agtor pusak ton. Wan anak. Kat agyam anak ta tinungpal mo ti karim. Alipasem ti kursom. Wen tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati panagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak dahi tiyay. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo. Kat maawis tayong tukano iti balayda. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rudan ti sagot tayon to kanihana. Kasta aya. Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kankwana. Lakit di sana napili dahi nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kenkwana. Sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta, kat dayta mo ti dayawak launay kanihana. Kat itatag turpusan, sapay kuma, tasaan lakta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin na panagturpos ta. Oray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot lang yan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anyabong. Ngamin, sikat tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad-adal ta. Saan kasi mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibkar mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipod pimusay day dinanang. Siya kung tinagbalin na katulungan ni tatang, amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti day ta. Dayawon ka launay, Hana. Gaputa kinabaalam nga inggidan ti panagadal mo. Bayat at tultulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipod na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Kat ita, agturpusakon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang. Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Ken bayat nga agtrabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya at data plano. Ang saan ka nga taamarigatan? Saan mo't siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talagaan na idumduma ka ang kabsatana. Man-manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gaputa ipatpatag mo ita. Wan manang. Ngamin, kayat ko matama kaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day tahana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal. Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga graduar. Kan amin nga adda ita dito eh. Umuna ti amin, kayat ko nga yebkas tinalaos a panagyaman ko iti Diyos. Gaputan natong palmatlangan ti arapap ko ang makaturpos iti kolehyo.
Kan agyaman akmat. Gaputa na itad kanyak daytoy nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak. Bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na. Kayat ko man paya pagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina kan ama kada kami atalo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak. Gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo ang naimbag Kayat ko ang makaturpos kayo matiti panagadal yo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon yung nga ibaga ka ni tatang. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubok. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang hana. Agturpos kami mat iti kolehiyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan ang masayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo? Wen manang, saan to ama sayang? Gaputa igaed mi ti agadal. Gaputa day tamat lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Un Jane, adda ka din ni Manang mo, Hana? Wen manong, adda dito ni Manang Hana. Oh, Jane, asino ka diti sa nga ili? Apay adi mo pastrikan. Ni Manong Bong ti sa nga ili, Manang. Oh, si kamat gayang bong. Ala, sumrik ka. Dito'y tayo unag nagsasarita. Un Hana, pudno tinangag mo. Ay ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak daytoy. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan kaidi. Gapot agad adal tapay lang. Kwabong. Ikanak pa'y kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agda nagana. Saan ka nga apuraan amang sumbat kanyak? Tinapatag. Naibaga kong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Katsapay ko tama ka uray ka. Una na. Nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Kat no bilang tadanton na talgad apang gadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations. May saka ka na giti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Kat itata nakapasa akon. Agsapulak iti pag-applyak tatang. Sikat ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga ibaga, ha? Panawan mo ten tapno ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa'y laeng. Kabaalak pa yung pagadalan na iti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kayat kayo lat tatulungan. Iti kasta, saan kayo na marigatan? Pagyamanan kay ti dayta, anak. Talaga anak kasaysayat ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamaan yu dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.